Chwng tabuk Tulasibokni Robicharan Chowkidar parao tongo. Chowkidar wngkha abo ani buphani, ani bani dabura. Abini bumungni o kamio Robicharan, bo ekjon Raja Amalni chowkidar, chakri khaio bo. Bini bumungni omo Robicharan Chowkidar para wngo, oro attiyo sojon no. Hai phano borok bai kisa malai thangnani dorkar tongo, charidike campaign khaiwi oro ani somoi se manliya, tini oro phaikha norok nukna hai se hajaro cherai rok tini ani logi o ase. Chwng nogo nogo kisa borok bai malai thangnai. O camp no romjak sinai, tarpore ang ani nogo kisa habwi thangnai. Habwi campaign ni samung painai. Khwna Ambassa bwkhago campaign khainai. 4-5 tarikh o khe chwng polling agent rokni form tom rinani a samung rokno khainai. Karon abo bo kwbang samung tongkho. O samung rokno painani bagwi chwng ma chaitoknai. Ebong campaign prai ses porjayo chini, chwng satisfied chini campaign bai, prai kamio no chwng hapkha, borok kok khwnakha, borok chini thani tamo asa, aborok bo chwng khwnakha. Ebong norok jara camera chaknai rok naidi oro, jodio ang khoroksa leadership ri tongo hai phano, power o kwrwi wngwi mungsa chwng ri maya hai khe, kintu ani bohor de ayang o borok rohor de. Tulasikok Rajnagarni je nok, je nogo tongwi ang lekha pora khlaikha, tongkha ani attiyo sojon rok orono. Chwng tini ani kami Robicharan Chowkidar parao door to door khlai, karon oro hothat khlai attiyo sojon bisingo meeting aswk laiye nogo nogo thangkhe jotono khusi wngo, para bo aswk torthaiya thangkha, thangwi yakoi tabuk ang nogo phaikha, tabuk bajio prai 1:15, ebong oro prai 100-200 kormi rok tongo, 150 jon borok bagwi khichuri songjak. Chini khoroksa dada ni khlai bini aro hai khe. Kintu 200 jon, 250 jon borok chai de manno. Abo sondeho ang borokno sakha, chadi 150 jon borok chai paikhe baki borok bagwi chinta khainai. Tini campaign ni prai ses dike chwng 2 tarik Good Friday ni din phano kwbangma oro Khristan mothani borok rok bo tongo, tong phano borok Jisuno jani jani nogo tongwi bwkhao no prayer khai tini nongkhorkha. Dopha thangnani no se torjago borok. Ishwarni shokti baino tini jotono nongkhorkha. Ebong parao ang berai swngkha je kebo procharni kuno dorkar wngjakya hai se jotono si tongbaikha. Ebong khomota bo chini phainai 85-90% vote chwngno mannai hinwi jotono oro para para rokbo salai hai. Omo thekeno ekta reaction mano, ani bo ekta feelings tongo. Tini no ang phungo Ambasani oro phai sok phai hai khe, tabuk chwng chini tei duita meeting tongkha aro thangnai hai khe. Campaign prai ses porjayo hai khe. Chwng khub satisfied, Tipra Motha, Kulai part o bo, Champahor part o bo, we are very satisfied. People are with us. Chwng kuno violence khlainani pokhe bai abo chwng violence no nabo naslebo. Kebo violence ta khaithung chwng abo appeal khlainai. Chini jara opposition tongnai chwng borokno respect rwo. Violence theke jotono hakchalwi tongnani ang kok rwo. Tini o amchai bo six number booth center de. Polling center o kwlai omo hai se. Serial number ang check khaikha, ang serial bo sai mano hai se. 12 number polling center ni voter rok chini kami borok bo khub kaham no vote lainai. Bahai, bo bahai je tini ni door to door campaign borokni uansukmung bo hai khe nukjagwi tong. Borok uansukmung oro to borok chong paikha mo nok ganani borok vote bwsao. Uansukmung khe hakchalni kok se, mane chini nok ganani chini khoroksa takhuk oro vote bwsao, chini khoroksa bwsa vote bwsao. Bono vote ri paigranai. Aboni pore uansukmung khe ulni kok se. Borok chong khna bong bagwi ang uansukani.